פיין, יעצט האלט מיר דא דף ע' עמוד א', לעילוי נשמת חיים אברהם שמריך בן ישראל דוד, אונז גייען מיר דא אזוי, די נושא דא איז א בכור, בהמה המקשה לילד, און און בעצם אונז גייען מיר לערנען 100 איבעיות, וואס אלע פון זיי מיין איך איז איז א תיקו, איז דא דא גרויסע מחלוקת אין רש"י און תוס' מיר גייען נישט דא אריינגיין, אבער די בעצם יסוד פון אלע איבעיות איז איין זאך, אז ס'שטייט אין די תורה אז א בכור איז א פטר רחם. פטר רחם מיינט אז ס'פטר'ט די רחם. יא. און די פטר רחם איז אויב ס'איז ס'איז basically ס'איז ס'עפנט עס אויף כאילו ס'איז ס'איז די ערשטע, ס'איז די ערשטע לידה דורך די רחם. יעצט, אלע איבעיות דא האבן די זעלבע שאלה, וואס איז אויב די בהמה איז ארויסגעקומען, אבער ס'איז נישט ארויסגעקומען נארמאל דורך די רחם, לאמיר זאגן ס'איז געווען א הפסק צווישן די בהמה און די רחם, איז נאך אלץ א פטר רחם, אדער די בהמה דארף אויסקומען נאטירליך און גארנישט זאל נישט מפסיק זיין, ווייל אויב עפעס איז מפסיק איז נישט פטר רחם. דאס איז דא די שאלה. so לאמיר זען, בעי רבא. כרכו בסיב, אויב ער האט, אויב כאילו מ'האט אריינגעשטעקט די הענט און ארומגעוויקלט די בהמה, די עובר מיט א מיט א סיב, סיב איז נישט seaweed, סיב איז די די פסולת פון א דעקל, ס'איז געווען א זאך וואס מ'האט גענוצט צו wrap ן זאכן, כרכו בסיב, מאי, בטלית מאי, בשלייתו מאי, די שליה איז די sack וואס די baby איז אין, זאגט די גמרא בשלייתו אורחא, אזוי קומט עס, גמרא ניין, אלא בשליה אחרת, די שליה פון אנדערע בהמה. מאי, כרכתו ואחזתו והוציאתו מאי, וואס איז אויב די, וואס איז אויב, I guess א ארבעטארער דארט האט אריינגעשטעקט די הענט און עס ארויסגעשלעפט, זאג מיר היכי דמי, אי דנפיק דרך רישיה, אויב ס'איז ארויסגעקומען דורך די קאפ, פטרתיה, אלא דנפיק דרך מרגלותיו. וואס איז אויב די בהמה וועט אנקומען אדורכקומען דורך די פיס, און דעמאלטס איינמאל ס'הייבט שוין אן ארויסקומען דורך די פיס, דעמאלטס פאר ס'איז ארויסגעקומען רובו, האט מען עס ארומגעוויקלט אדער מיט א סיב, אדער מיט א שליה אחרת, אדער מיט א אדער מיט די הענט פון די פון די פון די פון די ארבעטארער, די אלע זאכן וואס איז נישט ארויסגעקומען נאטירליך, וואס איז דעמאלטס? נו מאי? בלעת חולדה והוציאתו מאי? וואס אויב א חולדה האט עס ארויסגעשלעפט? מאי? זאגט גמרא וואס הייסט? הוציאתו הא אפיקתיה, איך פארשטיי נישט, אויב ס'האט עס ארויסגענומען איז נישט קיין שאלה, ווייל ווייל אויב ס'האט עס ארויסגענומען די בהמה איז נישט אליין ארויסגעקומען עס איז געווען אין די ס'איז געווען אין די גוף פון די חולדה כאילו, בשעת וואס ס'איז ארויסגעקומען איז דאך איז דאך נישט קיין פטר רחם, זאגט גמרא אלא בלעתו והוציאתו, so די חולדה האט עס ארויסגענומען אינגאנצן, meaning לאמיר זאגן ראשו, און נאכדעם ס'איז געווען אין די חולדה בשעת מעשה, דאס וואלט נישט געווען קיין פטר רחם, אבער והכניסתו והקיאתו ויצא מאליו, מאי? so, די ערשטע מאל ארויס איז עס געווען אין די חולדה, און לאמיר זאגן פאר דעם איז נישט קיין פטר רחם, אבער יעצט האט ער עס אריינגעלייגט איז צוריק ארויסגעקומען אליין, איז יעצט א פטר רחם? אדער יעצט איז שוין נישט די ערשטע מאל ווייל יעצט איז שוין געווען כאילו א לידה, יעצט פאר די ערשטע לידה נישט קיין פטר רחם ווייל עס איז געווען אין די חולדה. הדביק שני רחמים ויצא מזה ונכנס לזה מאי. וואס איז אויב ער האט אוועקגעשטעלט א אנדערע בהמה לעבן די ערשטע בהמה, עס איז ארויס דירעקט, עס איז ממש, ער האט מדביק געווען די צוויי, די רחם פון די בהמה צו די רחם פון די בהמה, און עס איז אריין, ארויס פון די מאמע, אריין אין די רחם פון די צווייטע בהמה. איז וואס די שאלה דא? מאי, דידיה פטר דלאו דידיה לא פטר, או דילמא דלאו דידיה נמי פטר תיקו, די שאלה איז, הייסט ער יעצט א בכור פון די צווייטע בהמה? פשט אזוי, וואס אויב די צווייטע בהמה גייט יעצט האבן א baby? איז די איז די צווייטע קינד א פטר רחם אדער איינער, למעשה ס'איז שוין ארויסגעקומען א בהמה פון די רחם פון די צווייטע בהמה, וואס איז געשען? יעצט איז עס א פטר רחם מיט די ערשטע בהמה? לאמיר זאגן איך וועל זאגן אז ס'איז א פטר רחם מיט די ערשטע בהמה ווייל למעשה דידיה פטר, יא ס'איז ארויסגעקומען פון די ערשטע רחם, אבער יעצט אריין אין די צווייטע רחם און נאכדעם איז ארויסגעקומען. איך האב נישט קיין שאלה. איך וויל וויסן. ניין ניין ניין. הדביק שני רחמים מזה לזה. יעצט, אויב דער צווייטער בהמה גייט האבן נאך א baby, גייט יענץ זיין א פטר רחם אדער נישט? איינער האט שוין, איינער האט שוין פותר געווען. די רחם, right? איינער האט שוין אויס, אבער די אמת איז וואס הייסט איינער האט אויסגעטון? פארוואס דאס הייסט עפעס? דאס הייסט א פטר רחם? ס'איז נישט קיין פטר רחם. תיקו. בעי רב אחא, נפתחו כותלי בית הרחם מאי. וואס אויב די כותלי בית הרחם האבן זיך געעפנט? און ממילא איז עס נישט ארויסגעקומען דורך די birthing canal כאילו. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זייער גוט די coffee, ווער האט עס געמאכט? די ארי האט עס געמאכט as usual, ארי האט עס געמאכט, ארי האט אויפגע clean ט די קאווע שטיבל, מ'דארף אויפ clean ען די קאווע שטיבל, אסאך מאל מענטשן גייען אדורך, ווי איך למשל, איך זעה ס'איז שמוציג אבער איך טראכט איינער אנדערש גייט עס טון, ווייל ארי גייט עס טון, און אזוי איז אין יעדע בית מדרש. ס'איז דא מענטשן וואס גייען אדורך און מ'זעט אז ס'איז שמוציג, די קאווע איז אפן, די מילך איז געבליבן אינדערויסן, ס'קריכן ants, און ס'איז ממש, ס'איז א עכטע, ס'איז plain א חילול השם. די חילול השם איז נישט אז ס'איז דא א שמוציגע קאווע שטיבל אין בית מדרש. די חילול השם איז אז מענטשן קענען זיין אזעלכע אוממענטשן. אבער איך בין אויך guilty. פיין. איז יעדע מאל מ'זעט איינער וואס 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 שארט אויף די ארבל און טוט די און טוט די שמוציגע ארבעט דארף עס מעורר זיין ביי מענטשן אז יא, בקיצור anyway, moving on. נפתחו כותלי בית הרחם מאי. עובי רחם מקדיש ואיכא, או דלמא נגיעות רחם הקדש והא ליכא. so basically די די בית הרחם די קאנאל דערפון איז זייער tight. און וועגן דעם די בהמה איז א פטר רחם ווייל די בהמה גייט אדורך, און די בהמה קוועטשט זיך אדורך די רחם, דאס הייסט א פטר רחם. וואס איז אויב ס'איז געווארן loose? און יעצט די בהמה כאילו גייט ארויס רבי שייע בר' משה, קיינער bother ט אים נישט, איז הייסט ער א פטר רחם אדער אדער דאס איז די שאלה. יא, איז דאס זאגט ער. עובי רחם מקדיש והא איכא, למעשה אפילו נישט דא קיין חציצה, איז גארנישט דא דא, או דלמא נגיעות רחם הקדש והא ליכא. בעי מר אמר רב אשי, נעקרו כותלי בית הרחם מאי. דאס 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 איז די בעיא. יא. זאגט די גמרא אזוי. נעקרו כותלי בית הרחם. וואס איז עפעס א נעקר? זאגט די גמרא נעקרו, וואס הייסט נעקרו? נעקרו הוא ליתנהו איז דאך נישט דא. אלא נעקרו ותלו ליה בצואריה מאי. so וואס איז אויב די גאנצע רחם און ארום און ארום איז אריינגעפאלן? איז אריינגעפאלן אויף די בהמה. so די בהמה איז ארומגענומען מיט די רחם, אבער די רחם איז נישט connected צו די גוף. איז וואס יעצט? הייסט דאס פטר רחם? ווייל די בהמה איז די רחם איז disconnected פון בהמה, פון די מאמע. אבער עס איז ארומגענומען אינגאנצן דעם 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 עובר. מאי, במקומן מקדש שלא במקומן לא מקדש, או דלמא שלא במקומן נמי מקדש. יא, ווייל ווייל די קדושה, די קדושה מרחם, די קדושה קומט פון די רחם. איז די שאלה איז, איז דא דא א רחם? אבער די רחם איז נישט connected. און בעא מיניה רבי ירמי' מרבי זירא, נגמע מכותלי בית הרחם מאי, וואס אויב ס'איז אויפגעגעסן די כותלי בית הרחם? אמר ליה, קא נגעית בבעיא דאיבעיא לן. דו רירסט אן א שאלה וואס מ'האט אמאל געפרעגט. דבעי רבי זירא ואמרי לה בעא רבי זירא מרבי אסי. עומד מרובה על הפרוץ ויצא דרך פרוץ. וואס איז א חלק פון די רחם איז נאך אין פלאץ, אבער איז דא א חלק וואס איז נישט אין פלאץ. ס'איז פרוץ. און ויצא דרך פרוץ. עס איז ארויסגעקומען דורך די פלאץ ווי דארט איז נישט דא קיין רחם. יעצט רוב איז יא, רוב איז יא בסדר, אבער ער איז פונקט ארויסגעקומען די פלאץ האט נישט, אדער פארקערט, פרוץ מרובה על העומד ויצא דרך עומד מאי, אין אנדערע ווערטער גייט מען בתר רוב, גייט מען בתר רוב אדער גייט מען ארויס די פלאץ ווי עס איז ארויסגעקומען? עד כאן לא איבעיא ליה אלא פרוץ מרובה על העומד איכא עומד בעולם, אבל נגמע מיהו אויב עס איז בכלל נישט דא קיין רחם איז דעמאלטס לא קמיבעיא לן, און דעמאלטס וועט נישט הייסן קיין פטר רחם. זאגט די הייליגע משנה, בהמה שמת עוברה בתוך מעיה והושיט הרועה את ידו ונגע בו. so, א בהמה וואס די עובר איז געשטארבן, די עובר איז געשטארבן אין די רחם. יעצט איז די איז די רועה, איז יעדער איינער ווייסט, א טויטע בהמה איז מטמא טומאת נבילה. איז די הלכה איז אז דאס איז נישט קיין נבילה. ס'איז נישט קיין נבילה. בהמה שמת עוברה בתוך מעיה והושיט הרועה את ידו ונגע בו, בין בהמה טמאה בין בהמה טהורה טהור. די רועה איז טהור, פארוואס ווייל דאס איז נישט מטמא, רבי יוסי הגלילי אומר, בטמאה טמא בטהורה טהור. דאס איז א אינטערעסאנטע שאלה, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן א טמאה און א טהורה? לכאורה אויב ס'איז א נבילה איז עס טמא, און היות ס'איז נישט קיין נבילה ווייל ס'איז למעשה נאכנישט ארויסגעקומען לאויר העולם און ס'איז כאילו א עובר ירך אמו, און ממילא איז עס נישט קיין נבילה. איז דער תנא קמא זאגט אז ס'איז נישט קיין נבילה period ווייל דאס איז נישט קיין בהמה, דאס איז א פיס. אזוי ווי א פיס איז נישט מטמא נבילה ווילאנג ס'איז connected צו די צו די host, צו די בעל חי, איז דאס אויך א עובר איז איז א חי איז נישט קיין entity פאר זיך, און ממילא איז נישט מטמא. תנא קמא מחלק צווישן די בהמה טמאה און בהמה טהורה. מאי טעמא תנא קמא אמר רב חסדא קל וחומר. דמועילה אמה להתירה באכילה, אויב די מאמע טוט אויף אז ס'איז מתיר די עובר לאכילה לא תועיל לה לטהרה מידי נבילה. אה. יא, דאס איז זייער basic. די הלכה איז אז ווען ווען די שעכסט א בהמה און די די שעכסט א קי און די טרעפסט אינעווייניג א טויטע עובר מעגסט עס עסן. איז אויב די מעגסט עס עסן וואס הייסט אז מותר בנבילה איז דאך נישט קיין נבילה. איז אויב די מעגסט עס עסן איז עס מותר כש כ איז זיכער וואס איז די שאלה דאס בכלל. רש י רעדט נאך אויס אז דאס אפילו לויט רבי עקיבא וואס זאגט אז א טומאה בליעה איז יא איז יא מטמא, ס'איז דא א שאלה צו א טומאה בליעה איז מטמא אדער נישט, דאס מיינט א טומאה וואס איז enveloped אין די גוף פון עפעס אנדערש, יא סא לאמיר זאגן א א טומאה וואס איז אין אין א עובר וואס איז וואס איז געשטארבן און ס'איז בליעה אין די גוף פון די מאמע, און ס'איז ביי א מענטש, איז איז ס'קען זיין אז ס'איז יא טמא. ס'איז א מחלוקת צו א טומאה בליעה הייסט א טומאה אדער נישט. זאגט רש י אפילו א טומאה בליעה איז יא טמא, איז דא נאך אלץ וואלט נישט געווען טמא, פארוואס? ווייל דאס איז מותר באכילה, אויב ס'איז מותר באכילה איז עס א שטיקל פלייש אזוי ווי א פיס, נישט קיין נישט אנדערש. נו, אשכם בהמה טהורה, בהמה טמאה מנלן, אמר קרא וכי ימות מן הבהמה. זו בהמה טמאה אשר היא לכם לאכלה. אשר היא לכם לאכלה זו בהמה טהורה. איצטקש בהמה טמאה לבהמה טהורה. מה בהמה טהורה עוברה טהור, אף בהמה טמאה עוברה טהור. עס שטייט וכי ימות מן הבהמה. יא, שטייט אזוי, וכי ימות מן הבהמה. זו בהמה טמאה. אשר היא לכם לאכלה, זו בהמה טהורה, אז ביידע ווען זיי זענען מטמא טומאת נבילה. זעהט מען דא אז דא א היקש צום אז טומאת נבילה איז דא א היקש צו א בהמה טמאה און בהמה טהורה. נו, זייער גוט. איז אין א אופן ווי א בהמה טהורה איז נישט מטמא, איז א בהמה טמאה אין די זעלבע אופן אבער אויך נישט מטמא. רבי יוסי הגלילי מאי טעמא? אמר רבי יצחק דאמר קרא וכל הולך על כפיו בכל החיה הולכת, איז וואס שטייט דארט? אז א הולך על כפיו, דאס הייסט א טמא'נע, און ער גייט נישט אויף די פרסה, ער גייט אויף זיין כפיו, ער גייט אויף זיינע הענט, ער גייט אויף זיינע paws, אזא אזא בהמה, דאס איז אין אנדערע ווערטער א בהמה טמאה, איז אויך מטמא טומאת נבילה. שטייט אין די פסוק אזוי, וכל הולך על כפיו בכל החיה הולכת, מהלכי כפיים בחיה טמאות היא לך. אז זיי זענען טמא, בחיה טמאות היא לך. אז בחיה מיינט אז בשעת ער לעבט איז דא טומאת נבילה ביי הולך על כפיו. אלא מעתה קלוט במי פרה ליטמא, דמהלכי כפיים בחיי. יא, איז א קלוט במי פרה, וואס איז לכאורה מותר באכילה, א קלוט במי פרה איז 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 וואלט געדארפט אויכעט, למעשה איז ער אויכעט בעצם בגדר מהלכי כפיים, איז אויב אזוי וואלט ער יא געדארפט זיין טמא. יא. זאגט די גמרא אזוי. מהלכי כפיים במהלכי ארבע, והאי היא מהלכי כפיים במהלכי ארבע, והאי מהלכי ארבע במהלכי שמונה. וואס הייסט מהלכי שמונה? אה, ווען איז, ווען איז, שטייט אזוי אין די פסוק, כל הולך על כפיו, בכל החיה הולכת על ארבע, טמאים הם לכם. זאגט די גמרא, אז ס'דארף זיין א הולך על כפיו, דאס גייט אויף די עובר, וואס איז הולך על כפיו, בכל החיה, וואס איז אין א חיה וואס איז הולך על ארבע. פיין, דאס איז נאר א הולך על כפיו וואס איז אין א הולך על כפיו, ווייל די קינד האט פיר פיס און די מאמע האט פיר פיס. אבער א מפריס פרסה, אויב די מאמע איז א מפריס פרסה האט די מאמע אכט פיס. איז דעמאלטס איז עס נישט בכל החיה הולך על כפיו מהלכי ארבע, ס'איז א הולך על כפיו מהלכי שמונה. אין דעם איז די תורה אסר'ט נישט. מר' מהלכי כפיים מהלכי ארבע. איז דאס איז טמא. והאי, און די קולא איז במעי פרה איז מהלך ארבע מהלך שמונה. גמרא פרה במעי גמל לא תטמא, א פרה במעי גמל וואלט נישט געדארפט מטמא זיין. למעשה די הלכה איז אז ס'איז יא מטמא ווייל ס'איז א טמא, און סאו אלץ גייט נאך די מאמע ס'איז א טמא, און לויט רבי יוסי הגלילי איז יא מטמא. פארוואס? פארוואס זאל עס נישט מטמא זיין? דמהלכי שמונה מהלכי ארבע היא. גמרא, הולך וכל הולך לרבות פרה במעי גמל. okay, אז די קול, די קול איז מרבה אז דאס איז אויך, א פרה במעי גמל אויך. זאג מיר קלוט במעי קלוטה ליטמא, דמהלכי ארבע מהלכי ארבע, וואס הייסט א קלוט במעי קלוטה דאך טאקע. אה, גמרא, זאגט רשי, אויב די מאמע איז אזוי געבוירן איז די קינד כשר אויב איז געבוירן מיט די זעלבע defect. זאגט די גמרא וואלט עס געדארפט זיין טהור אויב אזוי. און דאס איז א מהלך ארבע מהלך ארבע. זאגט די גמרא להכי הני קל וחומר, פאר דעם דארף מען א קל וחומר, אויב עס איז מותר באכילה איז זיכער נישט מטמא טומאת נבילה. להכי הני קל וחומר דרב חסדא. מתקיף לה רב חדוה בר אמי, חזיר במעי חזירתו לא ליטמא, דמהלכי שמונה מהלכי שמונה, אונז אלע ווייסן מיר אז א חזיר האט א כשר'ע חזיר פיסל, און אויב די סיבה פארוואס לויט רבי יוסי הגלילי א בהמה טמאה איז יא מטמא ברחם, פארוואס ווייל ס'דא א ריבוי אין די פסוק פון הולך על כפיו והולך על ארבע בחיה, איז דא א לעבעדיגע בהמה וואס אין דארט זאל נאך זיין א טומאת נבילה, איז אויב אזוי, און אונז האמיר אויסגעשמועסט אז דאס איז נאר א מהלך ארבע במהלך ארבע וואס דאס איז א טרייפענע בהמה בן טרייפענע בהמה, איז אויב אזוי, און מה שאין כן א קלוט במעי פרה וואס דאס איז מהלך ארבע במהלך שמונה, איז נישט מטמא, איז אויב אזוי א חזיר בן חזיר, איז די הלכה איז א חזיר בן חזירה, וואס דעמאלטס איז מהלך שמונה מהלך שמונה, נו, זאל נישט מטמא זיין טומאת נבילה. אלא קען נישט זיין אז דאס איז די מקור. אמר רב נחמן יצחק מהכא, נפש כי תיגע בכל טמא או בנבלת חיה טמאה או בנבלת בהמה טמאה או בנבלת שרץ טמא. וכי נבלת בהמה טמאה מטמא בטהורה לא מטמא. פארוואס די געסט פארוואס דארף מען מחלק זיין? פארוואס דארף איך האבן א עקסטערע פארוואס דארף די פסוק אויסרעדן אז נבלת חיה טמאה או נבלת בהמה טמאה? ס'איז אלץ נבילה. אלא איזה זה? זה עובר שבטמאה שטמא ובטהורה טהור. נאכאמאל, איך פארשטיי נישט. וואס איז דער לימוד? ניין, ער האט דא א נייע לימוד, איך פארשטיי נישט די לימוד. וכי נבלת בהמה טמאה מטמא בטהורה לא מטמא? פיין. okay, פארוואס דארף די פסוק עקסטער אויסרעדן? okay. אה, כאילו וואלט ווען געווען א צד אז נאר א בהמה טמאה איז מטמא, און נאר א בהמה טהורה איז מטמא? איך פארשטיי, נאכאמאל, פארקערט. די שאלה איז אויב ס'שטייט אז א בהמה טמאה, א בהמה טהורה איז מטמא, איז א בהמה טמאה זיכער מטמא. אלא איזה זה, זה עובר שבטמאה טמא בטהורה טהור. און זי רעדט אז נעמט מען דא פון א אנדערע נבילה. נבלת חיה טמאה. ובנבלת בהמה טמאה. זעט זיך אויס אז בהמה אז ביי חיה טמאה שטייט חיה, און בהמה טמאה שטייט נישט חיה. אה, כנראה דאס איז וואס דאס איז וואס ער וויל דא זאגן. איין מינוט לאמיר דאס זעהן. אלא איזה זה עובר שבטמאה טמא שבטהורה טהור. זאג מיר מאכן דארף מען רבי נחמן בר יצחק, דרבי יצחק למה לי. יא, איז אויב אזוי וואס דארף מען האבן אויב מען האט רבי נחמן בר יצחק'ס פסוק, איז וואס דארף מען האבן רבי יצחק פון הולך על כפיו? זאג מיר רבי יצחק הוה אמינא כולה לכדרבי דאתא קמשמע לן. אז ס'גייט ווי רבי, און וועלכע רבי? רבי האט א אנדערע א אנדערע פסוק. רבי איז באלד יא. קיצור okay. אונז דארף מען א שאד מ'האט נישט געגאנגען אביסל ווייטער. יא. וואס? זאל גיין אביסל ווייטער? תניא אמר רבי יונתן. נמתי ל. Okay.